Pangulu balang. Ala magowag do hurut tunggal panaluan ni tukot ni pangulu balang. Las pinajojag madison na dapat pabawaon tangok tu pangulu balangi. Ia jol mado itu pa songon pangalahona di dok bagita. Adong mahalak sopu dan manupa pangulu balang. Asa adongi pasugu-sugon na lau mangaleksion busuna. Lau papidopon na hinasoguhon ni rohana. Dongi di dok nasada siad na saupui ma boti mai alea kadongan. Adong dosada halak sian luat na dao ro nuain tu luat taon. Si posibong lasiak na melabun. Uaibana ma tu ela asa dapat tepauta bain pangulu balakta inna. Dongi Roma akadongan nai ditolopi mahata nai. Dongi disuku nasida ma bawana roi di dokma hatak siad dia do hamu ale raja nami. Apala aha do niani ulamuna rodu luat namion. Halak sian na dao do wau na Roma manadak kon hada tuon dohok tumangi hada tuon. Nina bawai mangalusi. Ia dong songon ni hata ni bawai di bege nasida ipatol hasma itu datu dohok tu raja nasida asa sahata satahi nasida pada poton bawai asa satu paon na gawe pangulu balang. Ia dong dos tahi nasida datui madibae nasida mangela-ela bawan naroi sita dakon hada tuon na tumangi hada tuoni si posibong lasiak magigil rasun ni deba. Dungi Roma datu akan na mangogop ibanai di dogma ale raja nami rupa na manadangi hada tuon dohamu tu madakon hada tuon anggo ido nani ulamu beta ma tuhuta nami. Dungi udung mana sida tuhuta dong saat di pahebang ma amak kudulan na di jolo ni sopo di simana sida jolo hudul makaraharai adorang dina makaraharai ina sida nunga disuruh datu na diluati hian mangalap tuak. Ya dunggo na mabuat tuaki di dogma tu nagoi minum matong nagoi HP naung dibain datu ni dabok nai do dogma tu tuaki. Ia dong masak si panganon. Dia rau datui managoi mangan di dogma nakok mahamu tu jabu asa manga kita. Duri hehe managoi. Hape lohot do amak hidudulan nai di oba-obana. Manang BHP di baen pabusog-usogon inada mo olo tanggal. Tungi Roma datu ni hutai ditula hima majau di dogma. Bapa hatok pamu ale raja nami. Ainunga gade panganan ninna. Huhut di dapoto tu jolo ni supui. Alai dung di ida datui. Daung sai lohot amak tiari di oba-oba naroi. Puasa tiopon muatong amak tamu nami palua samanga kami ninna. Klaus dipiltik amaki kebelokang matutu. Ia dung ro di jabu nasida dilihon majomuhan di dogma magjumuk mahamu. HP dung dibain naroi tangan natu pokjomuhani. Idang boy be netona sai toltol na marisi. Dungi dong di ida datu ni huta inoni di dogma palua tong jomuhan tangan ni rajai asa mangan nami dung pei asa boy netona las mangan mana sida. Ya dung sung na sida mangan tole mana sida makaratai disukun datu ni huta ima ibana songonon aina lau tu dia do hamu raja nami apala ahado nani ulamuna natu madangi hada tua doa unian panadakon hada tuan ninandagoi. So diboto na maila atik benunga talu ibana dibain guna-gunaan na nina dapot na tarila ibana dibain amak do pokjumuhan. Dung songonia lusna didok naman namui ima ibana didok naman namui ibana ima. Anggo ido HP niani ulama ale raja nami tuhuta dui maholau IDC adong datu idang adong anggo dihamio nina. Habe nung adong hian ula-ulana disau tu si panganoni di pangan bawa naroi. Ya dong mijok bera sida sia jabu. Lau mabawai manduk baran hihobo hudul maibana dinapa ni hoboi mani pasadarina. Ia dong morek botari
ulibema pangisini hutai sian ulaw na mulak ma nang datu nasidai siapok dalanan na gabe di ida ma bawa na roi sekudul di bara ni hogbo gabe di dok ma wasa ma tunapa ni hogbo yujug alera janami awaon ina bawai mangarosi dungi di dok datu ni utai ma buasa tiopon matong napa ni hogbo tamu nami napa ni hogbo tabu nami i palua ninda dungi ruang ma bawai siani walaman bohite siana kai di boto datu ni hutai ma namaila soda tu do bawa nagoi hina juguna do madok datu madakon hada tu bonibana dalam digogo datu ima atau mamasang aka boto wana maniop-niopi lakka ni bawai onang di boto bogot manang tulia asasau timuse tu paon nasida bain pangulu balang ia dong leleng bawai tidak ma dong mai nasida tak tabo nang si panganon di leon alangon na di pasugu mai uhut mangalap soban aik mangula dohok nasing tak disongga pei idang biolo mangalo idang olo pei majua nang suwona atik penian alo si patut hana sepitok hata ulu nama sianibana tunga patuan manguduk mangolo di hatapku idang tu dia be pajuangan nion tinagohana tu nida tui tung di ida sengoni pangalahu ni bawai nung ngatung jinak situtu so tutuarong di ida hada tuwana dungi buktut mana sida dohot dua jani tubat nasidai go diaka dongan nasaupu nanaing manupa jolmai majadi hon pangulu balang disabunian manasida moktahi unang diboto nanaing tupau nai ia dong putus tahi nasida di elama bawa naroi di togion ma tutano mate ai saitak tutano mate do panupa di pangulu balang tung saat nasida rodisi di leon matu bawai nasasi panganon na pinanggilo di rohana nasada boy patu pau nasida akaon made basi panganon nasitu pauni di bayan nasida sukuk imaida nang tinutu kapro juhut do lasia kudangi di bayan boa buktik ima poltuk ni eme nan di godang so godang do nangi di bayan pinukpuk ima dahano nang sinapuk obat idahan sinarin ima idahan na hinunihan ima pinadag ima juhut na nilasiahan masay siap di bain onom piugani nata songoni doi manakas di bain tu pamangan ni situ pauni alai colo di bola jika pangalabohi di pamangan na ala nau di bogja di dalam pangona ini namanga tonju pinadari nung ngasikop hian akasi panganoni dibuan sian huta cara idang jadi juga oni situ pauni mangatoni sudena dungi suni dipangan ditonai majolma situ pauni songonon madidog ba nunga di jaloho sude pinangilo ni wuhan sianau nunga sahati di pangako atong ia tusi ho husuhu tusi ma ho mangoloi nina olo nina bawa situ pauni mangalusi alai ngot naso jadi pabuan mu gua ngudoh gua kuda nina namanonai olo nina situ pauni ia ujo gua musianu olo mudo angguida olo nina muse dungi di bahan magwag ni panguru barang nai datu pokas si pabukag si babidaru gugu sosuharon di paboton mai tu situ pauni di dogma ima goangu oloida olo nina wawai ala nau sikop di dok hata panonai nai mamati jolma situ pauni nunga diuduk naso jadi majua be ibada manang dia be di dok kosiolowan nai dungi di dok manguse tu ponai maho
bain Pangulo Balang ia tusiho sinugo ikon tusima ngangoloi atong on masihatmu sihat na laga sihat na begu sihat na sawataru sihat na sawatulak pangido mapanganan mo pusu-pusu ni musu nami ia ikososok madago matana ia dilio tuho sirta sikat ni dago mata unang jalo ia dilio tuho satung di gaul sikat ni pusu-pusu pinangidomi unang oloi ikon dago mata kok pusu-pusu ni musu nami ikon dago mata do pusu-pusu ni musu nami ido jalo mo nina olo daga janami nina hala situ pau ni mangoloi aiso di boto be macua dung sidung akan didok digicangi itanam bawai sitap ni kokong na horan dulu na mapuas tu gicang dungi didokon ma panganon na pamangan na dohot kicang di dopak gicang dituakon ma sipoga na nilada na ginogoran na disi idang tagbain jom mai biatong magalo-galo olat ujunai mata kita songon na akahitik makilala ngop ni sipoga na nilalai ditukon masipoga na nilalai muse do tumatana asahago mate ya dong mate na tinupanai dihani muse dungi disae ma dipapulik masibuk na disauk mai mabuat miak na dungi dibai mamusei guguri-guri aka holi-holi na ipe dipapunguro ditutung doi luhut dungi dibuat masude tuganggong nai dibain mai tu gugurin nasing ima pupuk na sumurung jalan na umaga di Balang alai inalau pabohaton Pangulo Balangi mokdongan abu-abuan mai dibain datu akan na pinaulungan na siang akan na tubuh ditano na boy papungon na songoni ma ninna bagita pajadion ni Pangulo Balang na sogataru na sogatulak mangalo musu dohot tahina taida mamuse manang beha pambayanan na lau pabokhatoni mangago musuna dohot pamakena disi ditunggal panaduan ia goang ni Pangulo Balangi mo asing-asing doi di kanop halak na mamio Pangulo Balang mo gugu tu hoak na pinadaon na tu jolma na tinupai dinalau manupasa adong ma najolo sada Pangulo Balang mo goak si Haji Mamis si pabohaton ni Rapunasai lo mangago musuda ia bulung-bulungan si papungona debanari dinalau pabohatoni akaon ma arang barerang ibul butal Said nalaga limut di sobaun limut sian inganan na isaniang naga silbak-sibak panogoan na pohas sinarit ni gipul hinakan ni apodi tano hiabbog ni namate satokin tagogok batang asosogan udok namate manogo Said ni babiat Said ni buaya panotogan dina si gujaun powajaun di sinabela nasa naritop na boy Jupang pusok ni dakdanak na buga tubuh ia sawadongi pitugea hapilinda sada junggul meong hubang halto hau aik sitaga tulit ditutung mai pungu lamot mai dibain dongi disawan ma tu miak ni jolma na tinupanai ima pinopna digui-gui alai daksai lope horani patupon na disi na lau pabohaton Pangulo Balang si Haji Mamis jika na dope sada anak ni gaul disihat mai di bagasan na diguri-guri madibain panihat na tungi dibuat bope sasulup sagu-sagu sabale sati-sati sada panangga manuk na moglatiung paluon na mamanuki dopak hutan ni musuna dungi ditabasi mai lau pabohaton Pangulo Balang si Haji Mamisi didok ma huso bayakon maho opung tu wari na 30 tu bulan na 12 tu desa na baru tu pamamis na 5 ay tada ni ari na pinajomuhon tada ni bulan na pinaubaon tada ni oputa si Haji Mamis na mogopu desa na waru
namorinahon bulan na 12 namoranakon ari na 7 namoranakon ari na 30 na mapahupuhon pagmamis na 5 asaw ng mahamu tumalaban-laban talaban tumalibun-talibun songon datu ni jam di pogu ni alaman ay anak bogu duhamu songon dainang udeng ay tersebut doa niku laning disahala muda jadiku ba ahama bomu asau buakon asau durukon asau topason tutoding tapian ni si anuan tapian si suting na di mata ni ari si tak taring-taring di mata ni bulan ay maktona doau di hadian manongo sau di alogo na mangaban alogo na mangubin asau pupukhon maho asau pupukhon maho pung tutading sita nalu tuhatasian na binudbun tutogun ni padang kapuan saitan yo puta mai si Haji Mamis datu malim ni Haji si Haji Bisnu datu putong ni Haji si Haji Sari datu jujung ni Haji si Haji Hala datu tupak ni Haji si Haji Bauna datu si Basuburon asaungman niku laning inang anak raja oye raja buru pahopu ni rupia nai moglapu si taradang na uja na pade ina sila disusu si gajang mise inang na jauh datu sosok di bale inang si siak bagi si torop anak inang si torop buru inang nai pangelek-elek inang nai pangabul-abul sa elek mata inang todi ni na musuh nami inang nai pagmuruk-muruk sa sukut da inang butuhan ni si anu inang si gajang tali inang si memek deke inang pangaben nauri pagdalan si gale-gale si pahuna mira di rumah ni persirangan mengajak mai musuki musuh siak-siakan songot suara godang saya topot mai yopung si Haji Mamis ganup-ganup bajak tiki ganup suwi-suwi saya patai semua pangabem pagogo suaram patuduron madirim pataridon magupam dok maguarmu jauh maharungguan musuki inang nalaga manongos nasora panongosan inang nalaga mangilo nasora pangidoan saya pangido nama to joloto dini musuhan jadi mai gutu-guturon bai mai gajah-gajaon semangaloting mahamu di pogun ni halaman na jumadion api na magjibug-jibug na jumadion api na magjibug-jibug mahamu alepung panguli madijau sogi pada di toba di hutan ni musuh namian pamohara mahamu di orang-orang ni begu gigi ledak na beguon mobang bogu na beguon tu hutan ni musuhan inang bogu muti na harom saya harom bain babinai harom bain manuk nai asa mohara muse mahamu di beku ni namate lalain asa tubuh na masitihaman di hutai mohara muse mahamu di beku ni namate madolos asa mate masidolosan di hutan ni musui akaun muse beku ni namate sumalin asa mate na sumalin di hutai akaun beku ni namate manikot asa mate na satokin di hutai akad podas dari mata ni hari akad podas dari mata ni bulan saya ihuti ale Haji Mamis saya tunggu-tunggu rupak bulu tubuh mate panupak mate panogu nauna ipu na tawe mate panade mate nasinate na dibalik ni dolok saya ihut na dibariba ni aik manang tau saya langi bukan mahua leopung mata ni hari nasora dua Tohoto mata ni bulan naso jadi moripang hawi di degeho hawi lagi maponggol tano pe di degeho tanoi lagi malonglong batu pe di degeho batu lagi matapo tuloki di degeho tuloki lagi matokban hutani musuki di surukho lagi matutung di sima unggas di sima adalu bagi ramai musuki bukas hatop mai mabalu ale ni botohoku amang sita bunang nang layaku mana biru ibotu kumaulu balang nina alai din halau pabohatoni
Mengapiakian disi aka buah-buahan di atasnya duri ima sagu-sagu sati-sati dohot nasing. Ikon gade ya dope disi dohot poas di pangulu balang ima sada pegbas-basna ima lili tunggal nani gopu di soloton sait ni aidi di kanponana. Dua gauna dua kibung ima hau adupak di paulis sumatu rau. Tolu si budokna ima suma-suma ni biang tolu kibung idigana. Opat tukotna ima tunggal panaluan disulangi mai dohot sagu-sagui dohot pinada dohot dekiniura. Ikon ris do sulanganna kubaga na di tunggal panaluan isian gicang tutogu ya dungsuni disulangi ya dungsuni disulangi ditabason ma tabas tu tunggal panaluan songonang sinogatoni di jolo ida alaman 50 sada. Godang dope akka pangulu balang si pabohaton ni nama peopsa mangagohon na hinasogo ni ohana. Serap dohot tunggal panaluan ni mai di bayan lalo pabohatosa jala atak songonau pinabua dikicang ima pangulau na disi. Ragam pangulu balangi baragam donang pangunaina tu halak na niagona. Ginoaran madeba di son dohot pangunaina tu na niagona. Sada pangulu balang sipu bongkare ima sipa itop hosa ni halak mo sasaupu asa unang adong ninna tinggal nanggo sada pangulu balang negara di langit surat na 10 sia ima sibuk nama kuling si tako manuk sada sian hutan ni musuna. Tolu pangulu balang si patunanggar ima ninna panegai di sadok pangis di hutan ni musu asatung mate Meksiko patulangaon dohot ranggeongon. Opat pangulu balang si batu loting ima siatuk na jugul di hutan ni musu si pangaleok si garut tipul si bogu percacian. 5 pangulu balang si garatung angin ima di bayan datu magatukon kora asa unang saut tai di musu ido di bayan magatukon unang utang di pogutang unang saut gobo tunggu unang saut di gagak. Onom pangulu balang ihud ima di bayan mangaluli ugasan mago molo sadong be naolo mohatohon dohot na pabuaon atik pe sai mulakudak na uso-uso alai dung pe sukut usu-usu do sukun-sukun asa jadi pabuhaton pangulu balang pangihut asa mangonai itu sitaku ugasani ala pangago do pangulu balang di musu tu iba ala ni ikon jagao doi taparon asa unang mangonai kanup halak na moralui ibai bedo pangulu balang na sisuwon na mangago musuna alai nang manulak pangulu balang ni musui di bayan bedo unang bilu tunasida ima pagak on madeba goang ni pagak pangulu balang di bai datu sada pangulu balang pagagasing asa tagasing asa tutut aji manang pangulu balang ni musuna ia tung naung di pabohat dopak nasida. 2 pangulu balang si tabunang pogusaragi batu doi digana di lapung dalihan mai di bayan imanina manulak bayan-bayanan ni musu ia tungadong di bayan. Tolu pangulu balang si patulpak imana malupak aji ni bego aji ni halak si tau-tau donina angko pangulu balang si tau-tau donina angko pangulu balang si patulpaki tau doi pagar asa unang bogo aji ni musu asa boy doi huhut bayan pangulu balang panotongi mangago hutan ni musuna torhosa ni sadok alona mase godang dope ragam di pangulu balang song-songoni alo pagar pangulu balang ale mangulaon akai sa ihut do tusi tunggal panaluan dipake sa jolo disulangi doi dohot sulang-sulang na dongi ditabasom datu ma tabas tusi hobbar tusi laonai mangago musu mana makorasi ba dohot dongan asa songonima ninna barita rangsa ni siaji doda hata hutan mula ni tunggal pengaluan
alia mang pajaha putima.